Fan ZZP'ers oant grutte boubedriuwen, net ien hat mear in soad foarried om't se Izerhannel Raadsma ha. Thuis, op het werk of onderweg bestel je alles makkelijk via de app of de webshop van Raadsma. Van pur tot bakje pleur en alles ertussenin. Izerhannel Raadsma, 25.000 produkten, tige fluch levere. Download de app. RTV NOF. Realisearjen fan in moetingsromte mooglik waard. Dizze bydrage spile in krusiale rol by de ferhuzing fan de kuorbalferieniging fan Sportpark De Ketting nei it sportpark oan it Blauknopke yn Surhústerfean. Op de nije lokaasje wurde ek nije kunstgersfjilden en klaaikeamers realisearre. De wenningbou oan de Boskloane en de Slotstrjitte yn Droegeham is begûn. De ferfallen hierwenten dy't foarhinne yn dizze strjitte stien, wienen langere tiid in yrritaasjepunt fan de buertbewenners. Mar der is skot yn de saak. It plan is om úteinlik 19 nije wenningen te bouwen. De ferwachting is dat de wenningen begjin 2025 bewenber binne. En oant safier it streeknijs. Wolsto mear witte? Download dan de RTV NOF app of sjoch op www.rtvnof.nl. Noch in noflike dei. Handelsonderneming Schaafsma. Wat voor weer het ook is, altijd uw specialist voor bouwmaterialen, verbouw, bestratingen en nog veel meer. Aan de Kooiloane in Wouterswoude. RTV NOF Waarberjocht. Vanmiddag is het op veel plekken bewolkt. Uit de dikkere bewolking kan wederom een motregen vallen, maar veel stelt het niet voor. Het oosten heeft de beste papier om zo nu en dan even de zon te zien. Bij een zwakke tot matige zuid-zuidwestenwind wordt het vanmiddag 9 tot 11 graden. Vanavond is het droog en afhankelijk kunnen vooral in het oosten enkele opklaringen voorkomen. In de loop van de avond neemt de bewolking vanuit het westen toe. En vanaf middernacht gaat het gepaard met een smalle regenzone die van west naar oost over het land trekt. Fan doarp oant stêd. RTV NOF. Minsken, we binne hjoed woansdei 28 febrewaris 2024. We binne hjir yn it gemeentehûs fan Bûtenpost, de gemeente Achtkarspelen. We ha hjoed it Fryske diktee fan ús fjouwer gemeenten, Achtkarspelen, Tytsjerksteradiel, Noardeast-Fryslân en Dantumadiel. No sille jo thús sizze fan it Fryske diktee, dat is toch fan Omrop Fryslân? Hjoed net. Dit is it Fryske diktee by RTV NOF en foar ús fjouwer gemeenten. It is yn it ramt fan de Fryske Wike. Dat is moandei begûn en freed is it wer ôfrûn. En dit is eigentlik de, het evenemint fan de Fryske Wike. Dus we sille no even teste. We ha hjir in seal fol mei dielnimmers oan it Fryske diktee. It binne boargemasters, it binne wethâlders, it binne riedsleden, der binne amtners en dy sille we even goed teste hoe't it mei hun Frysk stiet. Ik sjoch no al wat benaude gesichten. Dus we sille even sjen hoe't it giet. Hoe giet it fierder? As jo thús sizze, wat skande, dêr hie ik ek wol oan meidwaan wold. Dat kin. Jo kin thús meidwaan. Dus we ha no even tiid. Pak even in papier, pak even in pen en jo kinne aansten meiskriuwe. Want as it diktee klear is hjir, dan ha we geweldige muzyk fan Marcel Smit. Mar ûndertusken komt de korrekte tekst fan it diktee komt troch it byld. Dus dan kinne jo thús je eigen diktee even neisjen. Dan krije je gjin priis, mar foar it eargefoel is it tink ik wol hiel goed. It diktee wurdt foarlêzen troch Willem Schoorstra. Ik tink dat dat wol in bekende namme foar jo is. Yn it skoft hawwe we snert foar de dielnimmers hjir. Dat is wer skande foar jim thús, mar miskien kin jim thús ek noch wol in blik Unox iepenlûke. We ha fansels in hiel saakkundige sjuery. Dy sitte dêr en dy sil ik no even oan jo foarstelle. Hjir neist my, Tryntsje van der Stege, Koördinator Gemeenten en Frysk foar de Afûk en projektkoördinator by Ljouwert City of Literature. Dat is net Frysk, Tryntsje. Nee, dat is hartstikke ynternasjonaal. En bisto in streng sjuerylid? Jawis. Streng mar rjochtfeardich. Dat, dat hawwe we graach. En hjirneist uh, Tryntsje sit de foarsitter fan de sjuery, Pieter Duijff, taalkundige en skieppehâlder út de gemeente Dantumadiel. Dat is wol hiel wichtich. Pieter is dosint Frysk oan de Universiteit fan Amsterdam en by de Talentacademie yn Ljouwert en fan de skoallekoepel Piter Jelles. Pieter, fan herte wolkom, mar do bist wol in hiel streng sjuerylid. Net in bytsje. Nee, no ha jim my yn de gaten. Geweldich. En hjirneist, ik moat even sizze, it Frysk ha ik leard fan dizze frou. Ik sis altyd juf Rinske, mar dit is Rinske Vogel út Bûtenpost, dosint Frysk en Nederlânsk west oan it Lauwers College yn Bûtenpost en lesjouwer by de Afûk. Rinske, wat leuk datst der bist. Hast der wat nocht oan? Ik ha der och sa'n nocht oan en ik fyn it hjir hiel gesellich. Sokke leuke minsken allegear foar my, dat kin noait ferkeard gean. No, dêr rekkenje we op. No even oer it diktee. Eh, de dielnimmers ha hjir allegear papier en pen foar jim lizzen. Soe jim dêr jim namme op sette wolle en graach jim eigen namme. Dus net tinke fan dit wurdt him net. Ik set it Tsjibbe Brinkman boven, want dat is de bedoeling net. Dat soe skande wêze. Ja, de namme yn it Frysk. Dat is in goed idee. Aansten, uh, Willem Schoorstra, ik sil him aansten even nei jim foarstelle. Dy lêst aansten earst it hiele ferhaal foar en dan yn stikjes. En dat binne njoggen stikjes ferhaal. It klinkt even wat raar. En hy set de nûmer, it nûmer set er derfoar. Dus as jim ek it nûmer opskriuwe wolle fan nûmer ien of sin ien, dan nûmer ien derfoar. En graach ek wol in bytsje lêsber. Dat is net echt Frysk. Net dat de sjuery aansten de hieroglifen moat ûntsiferje, want ja, dan, uh, dan komme we der net fansels. Wat ek sa is, uh, we ha natuerlik te krijen mei ferskate soarten Frysk. It is mar krekt wêr't je weikomme. Mar it is de bedoeling dat jim opskriuwe wat Willem seit. Want Willem hat goede, strenge ynstruksjes krigen, foaral fan de sjuery. En uh, wat hy foarlêst, dat mei jim opskriuwe. Oer de útslach wurdt net gekorrespondeard. Sizze se altyd. We ha in hiele kundige sjuery. En op de achterste rige sit in hiel klupke mei korrektoaren, ha we sein. Dit binne minsken dy't sa poerbêst Frysk kinne. En dy sille dus helpe, de sjuery helpe om de diktees nei te sjen. Nei it skoft wurde de, de winner fansels bekend makke. Nûmers 1, 2 en 3. Dus dat wurdt noch wol even spannend. En de rest fan de útslach fan it hiele diktee, dat komt letter pas. Dus dêr moatte we noch even, uh, even op wachtsje. We ha de skriuwer Willem Schoorstra ha we frege om in prachtich ferhaal te skriuwen. Willem is in bekende skriuwer en dy hat boeken skreaun, sa as It Erfskip, Redbad en Swarte Ingels. Dan tinke je, wat is Wietske literêr goed oan de lijn, mar ik ha it gewoan op myn briefke set. En uh, ik soe him graach nei foaren helje wolle. Willem, komst der even by? Even in applaus foar Willem. Se binne no entûsjast, hè? Se binne no entûsjast. Se binne no noch entûsjast. Willem, we ha dy frege om uh, in ferhaal te skriuwen. Wat tochtst? No ja, it, uh, yn earste ynstânsje tocht ik fan, no ja, bêst genôch, dat, dat soe wol kinne. Toen ha ik dy noch frege fan, mar moat it ek yts fan tema ha? Moat it ek ergens oer gean? En toen seist, no, it soe moai wêze as it toch oer de Wâlden gie. No, ik sei, dan dogge we dat. Want sa maklik bin ik, hè? Ja, dat, no, maklik, mar hast wol in prachtich ferhaal skreaun. En ik seach, do bist hiel aktyf op Facebook. Ik seach datst ergens wiest foar dyn ynspiraasje. Um, Of bist dat sels fergetten? Ik soe krekt sizze, nee, dat eh, stiet net echt by. Mar ik sil fêst in kear by de, by de Seedyk of sa, witst wol. Dan bin ik dan ja, hè? Oké, no. Dus um, ja, dat leau ik ek wol, dat ik sa'n post makke. Hè? Ja, ja. Ja, dat wurket altyd even, even mei de kop yn de wyn en uh, fan wêr sil ik it oer ha, hoe sil ik dit oanklaaie. Ja, dat uh, kloppet wol, ja. En uh, de minsken dy't hjir sitte en thús miskien, dy sille wol tinke, de moeilijkheidsgraad. Hoe, uh, hoe hast dêroer neitocht? Hast mei opsetsin even wat moeilike wurden deryn set? Ja, ik tink, mei sa'n ploech minsken, dat mei wol uh, in bytsje mear wêze. Dus uh, ik ha al ynskat fan, as hjir minsken by binne dy't oan it ein fan de rit minder as 10 flaters ha, no, dan nim ik myn pet djip ôf. Ik sak him net op, mar dêr komt it ûngefear wol op del, ja. It is, uh, it is uh, litte we sizze, útdaagjend. It is útdaagjend. Mar ik freegje om dêr alfêst stean te gean. Ik gean even de saal yn. Even sjen wa't hjir allegear meidogge. Ik sjoch hjir boargemaster Johannes Kramer, gemeente Noardeast-Fryslân. Mar ik wit, út Súdwest-Fryslân. Mar dat giet hjoed net oer skeunen en heit en mem. Nee, en ek net oer de hearne en de beure en de muorre. Dat wurdt, wurdt dreech. Ja, wurdt it dreech? Nou ja, ik ha wol begrepen, dialektysk ferskaat is net tastien. En we moatte, as Willem doe seit, dan moatte we DU kapke skriuwe. Nou, dat binne we net wend, hè? Nee, mar Willem hat goede ynstruksjes krigen, dus ik tink dat it allegear, allegear wol goed komt. Nou hawwe we twa boargemasters eigentlik neist inoar en we hawwe in riedslid fan de ChristenUnie tusken set, Toos van der Vaart, want dy moat dy beide mannen even wat útinoar helje. Dat, ik tink dat dat wol in goed idee is. Boargemaster Oebele Brouwer fan de gemeente Achtkarspelen, ha je it swit al op 'e rêch stean of falt it wat ta? Ja, ja, blinder. Der binne dagen en dan is in riedsgearkomste is mar peanut, as ik dit dermei fergelykje. Dus, mar we gean derfoar, Wietske. En dat giet oer riedsgearkomst fan Achtkarspelen en dy binne al net sa, sa maklik. Bêste minsken, binne jim hjir klear foar om begjinne te skriuwen? Minsken thús, ha jim papier en pen by de hân? Ha jim de namme derop set? Ja? Dan binne we der klear foar en dan jou ik graach it wurd oan Willem Schoorstra. Ik lês it, it hiele gedicht even. Gedicht? Ja, eigentlik is it ek wol in bytsje in gedicht, sa moai is it eigentlik ek wol. In Freudiaanse ferspreking. Ik lês it hiele diktee ien kear foar. Dêrnei dan gean we per sin en dy sin dy giet wer yn blokjes. Dus jou ik even it nûmerke oan fan tefoaren, dat is foar de sjuery en de korrektoaren is dat ek maklik. Ik jou ek de komma's en de punten. Dat kin wichtich wêze, want ja, nei in punt wol noch ris in haadletter komme. Dus op dy wize. Dus ik lês no earst it hiele diktee foar en dêrnei begjinne we by sin ien. Tsjoen fan de Wâlden. Bin ik goed te ferstean foar iderien sa? Ja. Ja, slagget it? Oké. Sin ien. Och, de Wâlden. Plak fan smûk skaadzjend beamtegrien, fan opljeppende manlju en flijnige froulju, dy't klompfuotsjend mei harren skreontsjes oer de buorren dangelje. Nou, dat falt ta, of net? Sin twa. Binne der moaiere maaiemoannen as dy yn de Wâlden? As by sinne-opgong de grûnmist oplûkt, Doudrippen glinsterje, apelblossem bloeit yn it hôf, jonggriene tinten kleurje de wâlen en hôfdowen koerje dat it sawat docht. Goed dwaan, toch? Sin trije. Tink ik oan de sweltsjes dy't tsjetterje en kwetterje. Foar it nêst sykje se slyk by in wetterplak. Sûnder kantroeren fleane se troch in stikken rút de feilige romte yn fan pleats of fabryk. Sin fjouwer. Heel aardich, hiel aardich, dy romantyk. Mar stie de Wâlden eartiids ek net stiif fan it byleau? De omkriten tillen ommers op fan wûnderdokters en bûterbelêzers. Rûnom seagen de lju tekens en foartsjirmerij. Troch in moassich en bewalme finster skôgen se dat oare dat der altyd wie en dêr't se min hichte fan krije koene. Sin fiif. Bewalme finsters besteane net mear, mar lit ús guon bjustere saken nochris oereidzje. De wâldpyk of heidehipper observearre de sêfte skieppepânske wolkeloft, de swide ikebeam, de like magyske flearebeam, de linebeam as tongerlieder en de Rynske wetterwelle. Sa moai is it hjir, hè, yn de Wâlden. Sin seis. De grauwe stien ûntkaam de pyk en hipper ek net. Likemin as it gielfinkje foar it glês, it pykjebrea op 'e finger of de genêsblêden yn 'e wâldskant. Sân. Dochs seach er ek fergiftich of raar gewaaks, sa as slange en njirrekrûdfearren, hûnebeishout, blynpûsters en libben guod as gerskrûpers. Hazzewjirms dy't fergif heech opspuiten, stienkrobben en ielpipers. Sin acht. Moatte wy it noch hawwe oer tonger en wjerljocht, oer in rêd om 'e sinne, oer it byljen fan in hûn, oer deaklopperkes yn it âlde bêdsket en net te ferjitten de wite wiven en oare spûkige stallen, faak mei healwize ôfbaljende troanjes? Ik sjoch de, ik sjoch de betizing taslaan. Lêste sin, njoggen, we binne der hast. Oare tiden, sille wy mar sizze. Tsjoen en boppenatuerlike ferskynsels binne ferdwûn yn de dize fan 'e tiid. Yn stee dêrfan is der hjoed-de-dei it ynternet en artifisjele yntelliginsje. Ien ding bliuwt lykwols itselde, it klompkjen fan heidehipper en wâldpyk oer de dyk. No. Set jim skrep, soe ik sizze. No kom ik, dat, dat hear jim ek wol, ik kom fan de klaai. Dus as der nochris in kear in wy of in sy of in hy tuskentroch fleurt, je moat gewoan tinke, dan is it wy, sy, it is myn spraakgebrek, sis mar. Y. Mar foar de wissichheid. Tsjoen fan de Wâlden. Sin ien. Och, komma, de Wâlden, komma. Och, komma, de Wâlden, komma. Plak fan smûkskaadzjend beamtegrien, komma. Plak fan smûkskaadzjend beamtegrien, komma. Fan opljeppende manlju en flijnige froulju. Fan opljeppende manlju en flijnige froulju. Fan opljeppende manlju en flijnige froulju. Dy't klompfuotsjend mei harren skerjontsjes. Dy't klompfuotsjend mei harren skerjontsjes. Dy't klompfuotsjend mei harren skerjontsjes. Dy't klompfuotsjend mei harren skerjontsjes oer de buorren dangelje. Oer de buorren dangelje. Punt. Ik doch him noch ien kear even helemaal. Ien. Och, komma, de Wâlden, komma, plak fan smûkskaadzjend beamtegrien, komma, fan opljeppende manlju en flijnige froulju, dy't klompfuotsjend mei harren skerjontsjes oer de buorren dangelje. Punt. No al. Ja, binne we allegear by? Oké. Sin twa. Ik doch him earst wer even hielendal. Binne der moaiere maaiemoannen as dy yn de Wâlden? As by sinne-opgong de grûnmist oplûkt? Doudrippen glinsterje, apelblossem bloeit yn it hôf, jonggriene tinten kleurje de wâlen en hôfdowen koerje dat it sa wat docht. Sin twa. Binne der moaiere maaiemoannen? Binne der moaiere maaiemoannen? As dy yn 'e Wâlden? Fraachteken. As dy yn de Wâlden? Fraachteken. As by sinne-opgong de grûnmist oplûkt? Fraachteken. As by sinne-opgong de grûnmist oplûkt? Fraachteken. Daudrippen glinsterje, komma. Daudrippen glinsterje, komma. Apelblossem bloeit yn it hôf, komma. Apelblossem bloeit yn it hôf, komma. Apelblossem bloeit yn it hôf, komma. Jonggriene tinten kleurje de wâlen. Jonggriene tinten kleurje de wâlen. Jonggriene tinten kleurje de wâlen. En hôfdowen koerje. En hôfdowen koerje. En hôfdowen koerje dat it sawat docht. Dat it sawat docht. Punt. En hôfdowen koerje dat it sawat docht. Punt. Ja, dogge we. Sin twa noch even hielendal. Binne der moaiere maaiemoannen as dy yn de Wâlden? Fraachteken. As by sinne-opgong de grûnmist oplûkt? Fraachteken. Daudrippen glinsterje, komma. Apelblossem bloeit yn it hôf, komma. Jonggriene tinten kleurje de wâlen en hôfdowen koerje dat it sawat docht. Ja, drôfswit? Oké. Sin trije. Ah, it wurdt hieltyd makliker, hear. Even hielendal. Tink ek oan de sweltsjes dy't tsjetterje en kwetterje. Foar it nêst sykje se slyk by in wetterplak. Sûnder kantroeren fleane se troch in stikken rút de feilige romte yn fan pleats of fabryk. Sin trije. Tink ek oan de sweltsjes. Tink ek oan de sweltsjes. Tink ek oan de sweltsjes dy't tsjetterje en kwetterje. Dy't tsjetterje en kwetterje. Tink ek oan de sweltsjes dy't tsjetterje en kwetterje. Foar it nêst sykje se slyk. Foar it nêst sykje se slyk. Ja. Foar it nêst sykje se slyk. By in wetterplak. Punt. By in wetterplak. Punt. Foar it nêst sykje se slyk by in wetterplak. Punt. Ja, achter, kwetterje, achter kwetterje ek, ja, punt. We eitsje him oan de ein ta noch wol in kear oer, ja, dus. Tink ek oan de sweltsjes dy't tsjetterje en kwetterje, punt. Foar it nêst sykje se slyk by in wetterplak, punt. Sûnder kantroeren fleane se. Ja, jo ha de punt set, dus nije sin. Sûnder kantroeren fleane se. Sûnder kantroeren. Kantroeren. Dus net kont, mar kant. Ja, ik sis it mar even, want ik sjoch je minsken toch in bytsje sa fan hmm, in dubieus sintsje dat. Sûnder kantroeren fleane se troch in stikken rút. Troch in stikken rút. Sûnder kanteroeren fleane se troch in stikken rút de feilige romte yn. De feilige romte yn. Fan pleats of fabryk. Punt. Fan pleats of fabryk. Punt. Even hielendal tink ik oan de sweltsjes dy't tsjetterje en kwetterje. Foar it nêst sykje se slyk by in wetterplak. Punt. Sûnder kanteroeren fleane se troch in stikken rút de feilige romte yn fan pleats of fabryk. Punt. Sin fjouwer. Hiel aardich, komma, dy romantyk, ik doch him even hielendal, hear. Mar stie de Wâlden eartiids ek net stiif fan it byleauwe? De omkriten tilden ommers op fan wûnderdokters en bûterbelêzers. Rûnom seagen de lju tekens en foartsjirmerij. Troch in moassich en bewalme finster skôgen se dat oare dat der altyd wie en dêr't se min hichte fan krije koene. Sin fjouwer. Hiel aardich, komma, dy romantyk, komma. Hiel aardich, komma, dy romantyk, komma. Mar stie de Wâlden eartiids, mar stie de Wâlden eartiids. Ek net stiif fan it byleauwe? Frachteken. Ek net stiif fan it byleauwe? Frachteken. De omkri-, ja, dat hie ik sein, fraachteken, hè, ja. De omkriten tilden ommers op. De omkriten tilden ommers op. Tilden ommers op fan wûnderdokters en bûterbelêzers. Punt. Fan wûnderdokters en bûterbelêzers. Punt. Rûnom seagen de lju tekens en foartsjirmerij. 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 Punt. Foartsjirmerij. En no sis ik ei, even tipke, hè. Troch in moassich en bewalme finster Troch in moassich en bewalme finster skôgen se dat oare, komma, skôgen se dat oare, komma. Troch in moassich en bewalme finster skôgen se dat oare, komma, dat der altyd wie, dat der altyd wie. En dêr't se min hichte fan krije koene. En dêr't se min hichte fan krije koene. Dat der altyd wie. Dat der altyd wie en dêr't se min hichte fan krije koene. We eidzje him no even helemaal oer. Sin fjouwer. Hiel aardich, komma, dy romantyk, komma. Mar stie de Wâlden eartiids ek net stiif fan it byleauwe? Fraachteken. De omkriten tilden ommers op fan wûnderdokters en bûterbelêzers. Punt. Rûnom seagen de lju tekens en foartsjirmerij. Punt. Troch in moassich en bewalme finster skôgen se dat oare, komma, dat der altyd wie en dêr't se min hichte fan krije koene. Punt. Troch in moassich en bewalme finster skôgen se dat oare. Moai. Sin fiif, hielendal. Bewalme finsters besteane net mear, mar lit ús guon bjustere saken nochris oereidzje. De wâldpyk of heidehipper observearre de sêfte skieppepânske wolkeloft, de swide ikebeam, de like magyske flearebeam, de linebeam as tongerlieder en de Rynske wetterwelle. It swit flut hjir yn 't rûn. Sin fiif. Bewalme finsters besteane net mear, komma. Bewalme finsters besteane net mear, komma. Bewalme finsters besteane net mear, komma. Mar lit ús guon bjustere saken nochris oereidzje, punt. Mar lit ús guon bjustere saken nochris oereidzje. Mar lit ús guon bjustere saken nochris oereidzje. Punt. Bewalme finsters besteane net mear, komma, mar lit ús guon bjustere saken nochris oereidzje. Punt. De wâldpyk of heidehipper observearre. De wâldpyk of heidehipper observearre. De wâldpyk of heidehipper observearre. De sêfte skieppepânske wolkeloft, komma. De sêfte skieppepânske wolkeloft, komma. En no noch ien kear omdat it sa moai is. De sêfte skieppepânske wolkeloft, komma. Nee. Nee. Wurdt ek net fout rekkene trouwens hear. Mar it is mear foar jim begryp ek. De sêfte skieppepânske wolkeloft, komma. De swide ikebeam, komma. De swide ikebeam, komma. De swide ikebeam, komma. De like magyske flearebeam, komma. De like magyske flearebeam, komma. De like magyske flearebeam, komma. De linebeam as tongerlieder. De linebeam as tongerlieder. De linebeam as tongerlieder. En de Rynske wetterwelle. En de Rynske wetterwelle. Punt. De linebeam as tongerlieder en de Rynske wetterwelle. Punt. We fege der noch in kear oerhinne. Bewalme finsters besteane net mear, mar lit ús guon bjustere saken nochris oereidzje. De wâldpyk of heidehipper observearre de sêfte skieppepânske wolkeloft, de swide ikebeam, de like magyske flearebeam, de linebeam as tongerlieder en de Rynske wetterwelle. Punt. Sin seis, We binne oer de helte, it giet goed. Nou, dan set ik de pauze der even op. Dat mei ek. De minsken binne der ek oan ta, folgens my. Ik tink dat de minsken even ta binne oan even sykheljen, sizze we yn it Frysk. Ik seach allegear reade wankjes. Geweldich. Ik gean, ja, sit der krekt lekker yn, hear ik krekt. Ja, no, dit stiet yn it draaiboek, dus dat dogge we even sa. Ik sjoch hjir in relatyf jong riedslid fan de gemeente Dantumadiel, Joran Jager. Hoe fynst it gean? Bysûnder lestich. Ja, ik ken wol in bytsje Frysk, mar it tempo sit der heech yn en dan wurdt it wol dreech. Ja, we ha aanst sin oan de snert fansels, dus der moat wol in bytsje tempo yn sitte. Ja, dat begryp ik. No hâld ik sels net fan snert, mar foar de minsken dy't der wol fan hâlde. Ik tink dat Oebele Brouwer no wat mosterdsoep oer hat aansten, toch? Ja, dat tink ik ek. Ik rin even nei de oare kant, want hjir sit Wiebe Postma, Tytsjerksteradiel, skaadfraksjelid. Mar dy hat krekt sein, ik wol eigentlik in oar nambuordsje, want we dogge hjir it Frysk. Mar wat is der oan de hân, menear Postma? No, sjoch, myn namme wurdt skreaun mei in IJ, net Wiebe IE, mar Wiebe IJ. Wijbe skriuwe we, we sizze Wiebe. No ja, dat dat mar even dúdlik is, dan hawwe we dat sein. Mar hoe giet it mei it diktee? Ik ha sin oan de jette. Ja, dat oan de jette. Ja, dat is wer it Frysk. Ik rin noch even troch. Ik sjoch wethâlder Achtkarspelen Tjibbe Brinkman. No, dit is in koud kunstje op syn geef Frysk, tocht ik. Ja, dit, ja, twa fout, trije fout, dan binne we der al. It is net te folgjen of sa, it giet net. No, wy dogge ús bêst. No ja, mear kinne we ek net dwaan. Ik ha wat inside information. Hjir sit in riedslid ek fan de gemeente Achtkarspelen, Jacob Hooghiemstra, en dy hat oan it oefenjen west. Ja, of do hast ekstra les, byles hân. Fertel mar even, Jacob. Ja, it komt eigentlik troch dy dat ik hjir sit. Ja, ik hie gjin kâns natuerlik. Ik soe foar de poederpriis, mar dy is der net. Mar nee, neffens my is dit allegear basisskoallenivo, dus it kin prima. No ja, sjoch, sa tocht ik der dus ek oer. Dan, it moat allegear goed komme. Ha jim der noch in bytsje nocht oan? Sille we it mar dien meitsje? Jim binne hjir no toch, dus ik tink ja, we kinne likegoed de oare fjouwer sinnen ek noch dwaan. Mar ik tink dat we aanst wol alles witte oer de natuer fan de Wâlden. Dus we ha tagelyk ek in natuerleske. Willem, gean dyn gong. Huppakee. It lêste part even noch fjouwer sintsjes, dus it is te oersjen, soe ik sizze. We binne oan seis ta. Sin seis binne we oan ta. Ik lês him even foar. De grauwe stien ûntkaam de pyk en hipper ek net. Likemin as it gielfinkje foar it glês, it pykjebrea op 'e finger of de genêsblêden yn 'e wâldskant. Sin seis. De grauwe stien ûntkaam. De grauwe stien ûntkaam. De grauwe stien ûntkaam de pyk en hipper ek net, komma. De pyk en hipper ek net, komma. De grauwe stien ûntkaam de pyk en hipper ek net, komma. Likemin as it gielfinkje foar it glês, komma. Likemin as it gielfinkje foar it glês, komma. Likemin as it gielfinkje foar it glês, komma. It pykjebrea op 'e finger. It pykjebrea op 'e finger. It pykjebrea op 'e finger. Of de genêsblêden yn 'e wâlskant. Of de genêsblêden yn 'e wâlskant. Of de genêsblêden. Yn 'e Wâldskant. Punt. Noch ien kear. De grouwe stien ûntkaam de pyk en hipper ek net, komma, likemin as it gielfinkje foar it glês, komma, it pykjebrea op 'e finger of de genêsblêden yn 'e Wâldskant. Punt. Sin sân. Dochs seach er ek fergiftich of raar gewaaks, sa as slange en njirrekrûdfearren, hûnebaishout, blynpoesters en libben guod as gerskrûpers, hazzewjirms dy't fergif heech opspuiten, stienkrobben en ielpipers. Punt. Sin sân. Dochs seach er ek fergiftich of raar gewaaks, komma. Dochs seach er ek fergiftich of raar gewaaks, komma. Raar gewaaks. Ver, ja, dochs seach er ek fergiftich of raar gewaaks, komma. Sa as slange en njirrekrûdfearren, komma. Sa as slange en njirrekrûdfearren, komma. Noch noait fan heard, hè? Nee. Sa as slange en njirrekrûdfearren. Hûnebaishout, komma, blynpoesters. Hûnebaishout, komma, blynpoesters. Hûnebaishout, komma, blynpoesters. En libben guod as gerskrûpers, komma. En libben guod as gerskrûpers, komma. Hazzewjirms dy't fergif heech opspuiten, komma. Hazzewjirms dy't fergif heech opspuiten, komma. Hazzewjirms dy't fergif heech opspuiten, komma. Stienkrobben en ielpipers. Punt. Stienkrobben en ielpipers. Punt. Stienkrobben en ielpipers. Punt. Even hielendal. Sin sân. Dochs seach er ek fergiftich of raar gewaaks. Komma. Sa as slange en njirrekrûdfearren. Komma. Hûnebaishout. Komma. Blynpoesters. En libben guod as gerskrûpers. Komma. Hazzewjirms dy't fergif heech opspuiten. Komma. Stienkrobben en ielpipers. Punt. Sin acht. Moatte wy it noch hawwe, moatte wy it noch hawwe oer tonger en wjerljocht? Oer in rêd om 'e sinne? Oer it byljen fan in hûn? Oer deaklopperkes yn it âlde bêd sket? En net te ferjitten de wite wiven en oare spûkige stallen, faak mar healwize ôfbaljende troanjes. Sin acht. Moatte wy it noch hawwe oer tonger en wjerljocht? Komma. Moatte wy It noch hawwe oer tonger en wjerljocht, komma. Moatte wy it noch hawwe oer tonger en wjerljocht, komma. Oer in rêd om 'e sinne, komma. Oer in rêd om 'e sinne, komma. Oer it byljen fan in hûn, komma. Oer it byljen fan in hûn, komma. Oer deaklapperkes yn it âlde bêdsket. Oer deaklapperkes yn it âlde bêdsket. Oer deaklapperkes yn it âlde bêdsket. En net te ferjitten de wite wiven. En net te ferjitten de wite wiven. En net te ferjitten de wite wiven. En oare spûkige stallen, komma. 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 Faak mei healwize ôfbaljende troanjes, fraachteken. Faak mei healwize ôfbaljende troanjes? Fraachteken. Faak mei healwize ôfbaljende troanjes. Faak mei healwize ôfbaljende troanjes? Fraachteken. En ik sjoch hjir dan alle fraachtekens. Alderraarst. Hartstikke goed, it is in soart boskje sa. Faak mei healwize ôfbaljende troanjes? Fraachteken. Troanjes, troanjes, wat soe it wêze kinne? Ah, kom op, dit is wol te dwaan toch? Ja joh, kom op. Even noch ien kear, helemaal, sin acht. Moatte wy it noch hawwe oer tonger en wjerljocht, komma, oer in rêd om 'e sinne, komma, oer it byljen fan in hûn, komma, oer deaklapperkes yn it âlde bêdsket en net te ferjitten de wite wiven en oare spûkige stallen, komma, faak mei healwize ôfbaljende troanjes? Fraachteken. No, dan binne we oan de lêste ta. Jee! Ah, jim gean it fêst hiel goed dwaan. Alle fertrouwen yn. As ik de troanjes sa wat sjoch, dan tink ik fan no, komt wol goed. Sin njoggen, even hielendal. Oare tiden, sille wy mar sizze. Tsjoen en boppenatuerlike ferskynsels binne ferdwûn yn de dize fan 'e tiid. Yn stee dêrfan is der hjoed-de-dei it ynternet en artifisjele yntelliginsje. Ien ding bliuwt lykwols itselde, it klompkjen fan heidehipper en wâldpyk oer de dyk. No, it lêste leadsje. Oare tiden, komma, sille wy mar sizze. Punt. Oare tiden, komma, sille wy mar sizze. Punt. Oare tiden, komma, sille wy mar sizze. Punt. Tsjoen en boppenatuerlike ferskynsels binne ferdwûn. Tsjoen. en boppenatuerlike ferskynsels binne ferdwûn. Tsjoen en boppenatuerlike ferskynsels binne ferdwûn. Tsjoen en boppenatuerlike ferskynsels binne ferdwûn. Yn de dize fan 'e tiid. Punt. Yn de dize fan 'e tiid. Punt. Tsjoen en boppenatuerlike ferskynsels binne ferdwûn yn 'e dize fan 'e tiid. Punt. Yn stee dêrfan is der hjoed-de-dei Yn stee dêrfan is der hjoed-de-dei Yn stee dêrfan is der hjoed-de-dei En hoe skriuwe we dat? Dat sjoch ik al gewoan. Yn stee dêrfan is der hjoed-de-dei, mear kin ik jim net jaan, hjoed-de-dei. It ynternet en artifisjele yntelliginsje. It ynternet en artifisjele yntelliginsje. No, en yntelliginsje sit hjir genôch en is net iens artifisjeel. It ynternet en artifisjele yntelliginsje. Punt. It ynternet en artifisjele yntelliginsje. Punt. Ien ding bliuwt lykwols itselde. Dûbele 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 punt. It klompkjen fan heidehipper en wâldpyk oer de dyk. It klompkjen It klompkjen fan heidehipper en wâldpyk oer de dyk. It klompkjen fan heidehipper en wâldpyk oer de dyk. Punt. No ja, makje it ôf. We dogge de lêste sin even ien kear. Oare tiden komme. Oh, hawwe we noch ien? No, ik tink ik eitsje him ien kear oer foar de. Ga je gang. De lêste sin, njoggen. Oare tiden komme, sille wy mar sizze. Punt. Sjoch? Ja, is jo. Tsjoen en boppenatuerlike ferskynsels binne ferdwûn yn de dize fan 'e tiid. Yn stee dêrfan is der hjoed-de-dei it ynternet en artifisjele yntelliginsje. Ien ding bliuwt lykwols itselde, dûbele punt, it klompkjen fan heidehipper en wâldpyk oer de dyk. Punt. Bêste minsken, de put is derút. Oeh, jim binne allegear wol hiel stil. Geweldich. Ik bin hiel benijd hoe't it thús gong is, by de minsken thús. Ha jim ek meiskreaun? Hoe is it wurden? Ik tink wol dat it wat dreger wie dan ferwacht, tink ik. Ik sjoch hjir alwer wat muoilike gesichten. Mar dat hindert niks. Foar de minsken hjir yn de seal, as je mear bledsjes beskreaun ha, wol je 'm even, wol je se even dûbel fouwe. Dat it net, sis mar, dat it de achterkant fan jin papier, dat dat net by inoar telâne komt. En dan wurdt aansten wurdt it wol even ophelle. En dan wol ik aansten de sjuery freegje om alfêst nei it swithok te gean mei de korrektoaren. Mar Net foardat, want we gean no aansten de skoft yn. En hawwe fansels geweldige muzyk, ek út de Wâlden. En Wa kinne we dan dêr better foar ha as Marcel Smit? Applaus, minsken. Marcel, kom derby. Ik wol dy nou... Wolkom, moai datst hjir even bist. Ja, no dankewol. Ik, Willem, ik fyn datst it goed fertolkt hast. En sa kinne dy minsken hjir ek ris sjen wat wy as tekstdichters en boekskriuwers sawol dwaan of dogge oerdei. Ja. Ja, mar dat falt noch net ta. Mar wêrom hawwe we dy frege? Ja, ek omdatst wol in leuk ferske sjonge kinst fansels, Marcel. Mar wat jim net witte, of miskien wol, der is in wurd wat eigenlik troch dy betocht is. En dat is in echt Frysk wurd wurden. Kinsto dêr wat oer fertelle? Ja, ik ha in ferske, dat sil ik aanst wol mei begjinne dan. Dat hyt Omstekeard. En ik, toen ik dat skreau, toen hie ik it klear. En toen hie ik it nou, yn oerlis mei Jurjen van der Meer. Ik wit net, de measten sille him hjir wol kenne. Teminsten de liefhebbers fan it Frysk, dy sille him wol kennen. En Jurjen dy sei, Marcel, dit is hiel goed betocht, allinne omstekeard is net in Frysk wurd. Dus Willem Schoorstra sil it noait brûke yn in Frysk diktee, want dat mei offisjeel net. Dus do kinst it net brûke. Dus der moatst wat oars foar fersinne. En toen sei ik fan, no Jurjen, ik bin in Westerintsje. Ik doch leaver net wat oaren foar my bepale, dus ik hâld my oan it wurd omstekeard. En toen hat it yn 2019 hast in kear yn it Frysk wurdboek stien, mar toen moast it mear brûkt wurde. En ik wie ein foarich jier op in bijeenkomst fan de Fryske Akademy, de 85ste Akademydei. En dêr hiene se my útnûge om te spyljen, itselde wat ik no doch. En toen tocht ik, dan moatte we it der mar even oer ha, no we der toch binne. En dêr ha se besluten dat omstekeard yn it wurdboek komt. Of stiet. Ja, dat is ynderdaad wol in applaus wurdich. En ik sjoch minsken tinken, no, omstekeard, dat wie in wurd wat ik wol goed skriuwe koe. Mar ja, dat sit alwer net yn it diktee. Hartstikke skande. Wy gean no lústerjen nei Marcel Smit út de Westereen, gemeente Dantumadiel, ien fan de fjouwer gemeentes dy't hjoed meidogge. Hikke. Hy wennet al 22 jier yn Burgum. Dat is dan wer skande. De diktees wurde neisjoen. Minsken thús goed oplette. Jim hearre aanst moaie muzyk, mar de tekst fan it diktee komt no troch it byld. En dat komt net ien kear of net twa kear, it is mar krekt hoe lang Marcel it folhâldt noch. De tekst komt omstekeard troch it byld, toch? De tekst komt omstekeard troch it byld. Nee, jim kinne thús meisjen en ik soe sizze oant ûngefear in healoerke. Oant aansten. Feest mei gebak en de juste muzyk. Al dy blommen en gjin freon dy't mist. Ik hie fuort in hûs en in grut kapitaal. En ik loerde deis wat nei in wyfke fan de soarch. In dikke Mercedes dy brocht my te plak. En de bêste bazen dy krigen my net warch. Omstekeard, alles oarsom, door myn libben mar omstekeard. Omstekeard, fan tûk nei dom, ik wol 't oars. Omstekeard, myn hier dat gie fan griis nei moai dûnkerbrún. En ik waard fuort direkteur fan in grutte fabryk. Myn bealch dy waard stadichoan gever. En ik begûn mei sukses yn de muzyk. Ien kear yn 't jier waard sân kear yn 'e wike. En ik waard stadichoan wer gek op myn frou. Ik pafte in pakje deis en ik dronk whisky as wetter. Want longen wurde skjinner en in kater komt net gau. Omstekeard, alles oarsom, door myn libben mar omstekeard. Omstekeard, fan tûk nei dom, ja ik wol wol oars. Omstekeard, nei skoalle dat wurdt in makje, ast alles al wist. En yn de hjerst fan it libben, dan pak ik myn rêst. Ik rop om ús mem as ik klear bin mei skiten. En ús heit lit ik alles betelje en dy fynt it wol bêst. Oan 't ein noch in fleske en dan is it gebeurd. Noch even njoggen moanne yn it liif fan ús mem. Ik gean fan de sintimeter as 50. Nei in millimikrometer. En it lêste wat ik hear, dat is ús heit. Syn stim. Ja, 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 ja. Wie sit der yn leauwe je? Ik wol in jonkje wurde, net mar Marcel. En miskien spilet er wol ris by it Fries Dictee, as se dêr skoft ha en snert ite. Je witte net leauwe him, it soe moai wêze. Omstekeard, alles oarsom, door myn libben mar omstekeard. Omstekeard, fan tûk nei dom, ik wol it oars. Omstekeard, omstekeard, alles oarsom, door myn libben mar omstekeard. Dankewol, dankewol. Nou, sit der wat flaterkes yn de tekst? Of, Jim sjogge it noch foarby. Wylst jim de tekst noch ris besjogge, dan sil ik in ferske sjonge oer ús moaie krite De Wâlden. Der is in krite yn Fryslân wêr't in wichterbeam bloeit. Wêr't op in beamwâl in toarnbei graach groeit. De minsken binne rêstich, sjoch de kat út de beam, mar stiet de kat oan de grûn, dus is er klear foar dy stim. Der is in krite yn Fryslân, der sit de hannel yn it bloed. Alles is dêr te keap, prate kin se dêr goed. Leaver lyts mysels baas, dan grut foar inoar. Wat de iene net kin, dat komt dêr foar elkoar. Nim my mei nei de Wâlden, dêr wêr't ik it leafst bin. Nei it lân fan myn âlden, dêr krij ik in goed sin. Bring my werom nei it plak wêr't it libben my fûn. Nim my mei nei de Wâlden, nei myn bertegrûn. Der is in krite yn Fryslân, rûnom ferneamd. Op it sân tusken pingo's ûntkomt harren neat. Fan hearren en sizzen wurdt stjerren wier. Sûnder nijs út de Wâlden krijt de krante it pas swier. Nim my mei nei de Wâlden, dêr wêr't ik it leafst bin. Nei it lân fan myn âlden, dêr krij ik in goed sin. Bring my werom nei it plak wêr't it libben my fûn. Nim my mei nei de Wâlden en myn berte. Der is in krite yn Fryslân, sa smûk en sa grien. De singels mei elzen hat al jierren sa stien. De spitkeet, it fean, sy binne der net mear, mar it wurk by de boer, dat is noch hieltyd net klear. Nei de wâldbeantsjes gean de skerjontsjes wer oan. De hintsjes moat fêst, it gers moat fan it lân. En wêr't yn de wrâld ik hjir noch kom, ik bliuw in diel fan dy Wâlden, ik kom altyd werom. Nim my mei nei de Wâlden, dêr wêr't ik it leafst bin. Nei it lân fan myn âlden, dêr krij ik in goed sin. Bring my werom nei it plak wêr't it libben my fûn. Nim my mei nei de Wâlden, myn bertegrûn. Nim my mei nei de Wâlden, dêr wêr't ik it leafst bin. Nei it it lân fan myn âlden, ek as ik sels net mear kin, wol ik werom nei it plak wêr't it libben my fûn. Nim my mei nei de Wâlden, lis my dêr, lis my dêr yn de grûn. Danke, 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 danke. No, hoe, eh, hoe giet it mei de, mei de flaters? Wy binne noch sin njoggen ta, dus jim ha no aardich ynsicht. Ja? O heden. No, dan bin ik wol benijd. Wurdt wol hieltyd spannender. Der wie leechte, net allinnich yn myn bêd troch de tiid. By it fallen fan it blêd is der stilte, mar dy stilte jout gjin rêst. Ik wie al fierste lang allinnich west. It is seldsum en ast der hast net mear oan tinkst, is de leafde wêrtroch elts ferske fleurich klinkt troch dy wurden. De swartste nachten ljocht, it wurdsje leafde is spesjaal foar dy betocht. Ik hou fan dy as in skriuwer fan syn pen, wie neat foar my. Mar ik wurd noch dronken fan dyn stim, kin der net by. Mar al is myn wiere leafde sjen wat hun gemy, ik tink dat ik te ben. Yn de moarntiid krûpst noch ris rêstich tsjin my oan, ja dit is it libben. Wie ek juster mar in moarn, sy hat net socht, mar sy hat it by my brocht. It wurdsje leafde is spesjaal foar dy betocht. Ik hou fan dy as in skriuwer fan syn pen, wie neat foar my. Mar ik wurd no dronken fan dyn stim, kin der net by. Mar al is myn wiere leafde sjen wat hun gemy, ik tink dat ik gewoan ben. Ik hou fan dy as in skriuwer fan syn pen, wie neat foar my. Mar ik wurd no dronken fan dyn stim, kin der net by. Mar al is myn wiere leafde sjen wat hun gemy, ik tink dat ik gewoan ben. Yn de moarntiid krûpst noch ris rêstich tsjin my oan, ja dit is it libben. Wie ek juster mar in moarn, ik ha it net socht. Mar do hast it by my brocht, it wurdsje leafde is spesjaal foar dy betocht. It wurdsje leafde is spesjaal foar dy betocht. It wurdsje leafde is spesjaal foar dy betocht. Dankewol, dankewol, dankewol. De dobber sket dêr faak ûnder wetter. Ik kaam der al foardat ik swimme koe. Dêr tochtest net om oan, dat is folle letter. Al wist ik dat it myn plak wurde soe. De steiger waard de tsjerke fan myn freonen. We leauden yn ússels en yn elkoar. En it boatsje wêr't wy oerenlang yn dreaunen, dat brocht ús yn tinzen oant de himelsdoar. Gean gau de see nei myn plakje. rinne oan it kanaal. Sâlte triennen yn it swiete wetter. En fûgels dy't net freegje nei it ferhaal. De earste dop, dy gie dêr fan de flesse. Tútsje boartsje waard frij gau min. Filters bleaune meastal yn it pakje. Mei stoer dwaan wie it spultsje eins wol klear. Myn fyts, myn brommer, sels myn earste auto. Stiene dagen oan de feart parkeard. En op dat plak doar ik no wol te sizzen. Dêr haw ik in hiel soad libbenslessen leard. Ik gean noch gau ris even nei myn plakje. Kom ik thús rinne oan it kanaal. Sâlte triennen yn it swiete wetter. En fûgels dy't net freegje nei it ferhaal. En is de kop wer leech, kin ik wer fierder. Fierder yn dy hurde grutte wrâld. Wêt hoe langer ik dêr bin, mear langje. Nei dat jonkje wat sa fan it fiskjen hâldt. Gean noch gau ris even nei myn plakje. Dan kom ik thús rinne oan it kanaal. Sâlte triennen yn it swiete wetter. En fûgels dy't net freegje nei it ferhaal. Nee, fûgels dy't net freegje nei it ferhaal. Dankjewol, jo koene it sels ferstean. Sa heart it eigenlik ek, hear? Jo, jo jouwe it goede foarbyld. Stoarmje as in trein troch de nacht. Doe noch folle hurder troch myn holle. Ik wie de okse dy't neat sei, seach net hoe't er hinne lei. Dan nimt in oar dy samar mei, hoe kom ik no troch dizze dei? Mar as whisky sels neat docht, wêr is it knopke fan it ljocht? Ik wol net dat dy my sa sjocht. De wiksel gie om troch domme kracht. Dy sneltrein dy waard my wat te folle. Hier doen ze alles via die oer. Flecht foar dysels troch it fjoer. Dan blykt dyn leafde dochs te djoer. Ben ik ynienen net mear sa stoer. Mar as whisky sels neat docht, wêr is it knopke fan it ljocht? Ah, ik wol net dat ien my sa sjocht. Al binne de rails dan rjocht en sljocht, de trein mei lekkers troch de bocht. Is mei my mei op dizze tocht, as is alles op 'e nocht. Ik gean no oer it spoar sûnder fracht. Do hast in kaartsje, mar do moatst sels wolle. Stap nûmer ien, wy gean derfoar. Bin toch better as dy oar. Wy kinne al fierder mei elkoar. As ik dy sjoch, bin ik wer smoar. Mar as whisky sels neat docht, wêr is it knopke fan it ljocht? my sa sjocht. Ah, oars is myn libben om 'e nocht. Ah, ik hoopje dat it ferske dy wat docht. By froulju hie ik faak sukses, achteroan in djoere les. Sy namen alles wat ik hie, ik wist net mear wêrfoar ik stie, mar ik stie allinne, kear op kear en allinne stean, dat wol ik no net mear. Oh, Bearenburch, bliuw my trou nei in slok fan dy, ferjit ik elke frou. It begûn betiid mei swarte gels, dy tocht allinne oan harsels. Mar Geartsje ha ik út ek besocht, hie nei ien kear al har nocht. Al dy foel my fierste drok, ien ding wie wis, ik fûn gjin levenslok. Oh, Bearenburch, bliuw my trou nei in slok fan dy, ferjit ik elke frou. Mei Doutzen kriich har mem derby en dat gie sels te need foar my. Nynke hie neat mei muzyk, Sjoukje miste romantyk. Ik de deksel út doet die pot, ien ding wie wis, sy makken my kapot. Oh, Bearenburch, bliuw my trou nei in slok fan dy, ferjit ik elke frou. Mar dy froulju lieten my wol sjen dat ik der ek bêst sûnder kin. Ik flirtsje no de hiele dei, as ik deis mar in slokje krij, want ik stie allinne, kear op kear, mar allinne stean, dat doch ik no net mear. Oh, Bearenburch, bliuw my trou nei in slok fan dy, ferjit ik elke frou. Oh, Bearenburch, bliuw my trou nei in slok fan dy, ferjit ik elke frou. Oh, moaie flessen, trou mei my. Pas by de glêsbak skiet ik fan dy. Dankjewol, dankjewol. Folgjende ferske, dat komt der tekstueel noch wat op oan, mar nei dat ferhaal fan Willem, dan moat it hjir seker slagje. Want do kinst nammentlik de pake fan dysels wurde sûnder dat der dingen gebeure dy't foar de wet net meie of kinne. Nee, pake fan dysels. Ja, beppe miskien ek, mar dan moatst it omste kear dwaan. It is al even lyn doe ik sa'n 23 wie. Ik moete doe in widdo, by my ik foar it hekje stie. Mei in dochter like âld as my en dy wurke as model. En dy seach ús heit wol sitten, dus ik tocht wat gauwe stel. Sa waard ús heit myn skoansoan en toen kaam ik yn it nau. Myn bonusdochter waard myn mem, want se wie ús heit syn frou. Nei wat reboelje kaam der wille en alles waard gewoan. Mar dat feroare al wat, doe ik heit waard fan in soan. In lytse jonge wie ek fuort de swager fan myn heit. En dêrtroch ek myn omke, wylst er heit yts tsjin my seit. Omdat myn soan myn omke blykte, kaam ik yn de klem. Want dy dochter wie ek myn healsus en dy widdo myn styfmem. Doe is heit ek noch ris heit waard, ha ik him út it each ferlern. Myn healbroer wie ek myn pakesizzer, myn bonusdochters bern. Myn frou is trouwens ek noch ris de styfmem fan myn heit. En dêrtroch ek myn beppe, wat wol wat gefoelich leit. Ik bin dus in bernsbern, wylst myn frou in beppe is. Mar ik oer prakkesearje en fan ien ding bin ik wis. Myn stambeam dat is fêst de frjemdste fan de wrâld. Want ik wurd as myn eigen pake mei myn beppe âld. Ik bin de pake fan mysels. De pake fan mysels. Ja, ik wit it klinkt wat frjemd, mar frjemd is ek wat wat wol went. De pake fan mysels. It is de pake fan mysels. Pake fan mysels. Ja, ik wit it klinkt wat frjemd, mar frjemd is ek wat wat wol went. De pake fan mysels. Dus in ferske oer in plakje wêr't ik altyd in bân mei hâld. Buorfrou dy neamt dy de leave. De measte mannen sitte yn de bou. De bern op skoalle begjinne al betiid mei aapnootmes. Nee, ik ha noch noait yn in moaier plakje west. In giele ding op it spoar, dat is in trein. De bakker bakt der bôle en ús pake hat in wein. Dan gean wy dan yn it wykein riden, op saterdei of op snein. Dan bin ik bliid dat ik oer de brêge kom fan de Westereen. Op it fuotballân giet it der ek faak hurd oan ta. Hielendal as wy in ploechje as Harkema op visite ha. Mar sadra Tsead Strins yn de kantine Country Roads ynset, is wer ien grut feest en samar ek wer let. Want al it beunwurk dêr ynstoarte soe, wat yn it ferline is beboud, dan stienen dêr allinnich noch hierwenningen, baarnde kachels wer op hout. Gerard is de kekke en syn fyts hat in lekke bân. Folkert is de coach, jim sille tinke wat in ferstân. Dat giele ding op it spoar, dat is in trein. De bakker bakt der bôle en ús pake hat in wein. En gean wy dan yn it wykein riden, op saterdei of op snein. Dan bin ik bliid dat ik oer de brêge kom fan de Westereen. Yn hiel Fryslân, wêr't ik bin, is der altyd wol ien dy't myn taaltsje ken. Komt der út de Wâlden, jonge, de Westereen. Hat in hattrick yn de bûse, bêste jonge, en hoe is er hjir met de trein? Dat giele ding op it spoar, dat is in trein. De bakker bakt der bôle en ús pake hat in wein. En gean wy dan yn it wykein riden, op saterdei of op snein. Dan bin ik bliid as ik wer oer de brêge kom fan de Westereen. Dat giele ding op it spoar, dat is in trein. De bakker bakt der bôle en ús pake hat in wein. En gean wy dan yn it wykein riden, op saterdei of op snein. Dan bin ik bliid dat ik wer oer de brêge kom fan de Westereen. Hoe liket it mei de sjuery? Der komt noch ien. En dêrnei goai ik ek even op snert. Ik slút ôf mei in gospeltsje en dan gean ik derfan út dat de sjuery oankomt mei it ferlossende wurd. Minne, minne, syn bonken lizze noch, mar krekt ûnder de grûn. O Heare, jou in plak. Jo ha noch noait sa'n hûntsje sjoen. O, as ús minne hûn. O Heare, dit is Minne, ús lytse hûntsje, ús lytse hûntsje, ús minne hûn. Ja, o Heare, dit is Minne, ús lytse hûntsje, dy't ik fermoanne samar dea fûn. Oh. Hy hat it djip oer bêst hân, ús hûntsje Minne, ús hûntsje Minne, ús minne hûn. Ja, hy hat it djip oer bêst hân, ús hûntsje Minne, mar om jo tsjerke hat er noch nea jûn. Minne, Minne, syn bonken lizze noch, mar krekt ûnder de grûn. O Heare, jou in plak. Jo ha noch noait sa'n hûntsje sjoen. O, as ús minne. No baarnt der nachts in ljochtje, dat is ús minne, dat is ús minne, ús minne hûn. Ja, no baarnt der nachts in ljochtje, dat is ús minne. O, de Heare, dy hat er noch dochs fûn. Minne, minne, syn bonken lizze noch, mar krekt ûnder de grûn. O Heare, jou in plak. Jo ha noch noait sa'n hûntsje sjoen. O, as ús minne. Ik sliep nachts aardich better troch hûntsje Minne, troch hûntsje Minne, jo minne hûn. Ja, ik sliep nachts aardich better troch hûntsje Minne. En as ik wit dat jo ek plak ha foar in strieminne hûn. Minne, minne, syn bonken lizze noch, mar krekt ûnder de grûn. O Heare, jou in plak, jo ha noch noait sa'n hûntsje sjoen. O, as ús minne hûn. O, as ús minne hûn. O, as ús minne hûn. No foarút. De tijefte. Ik sil de minsken thús even útlizze wêr't it ferske giet. Ik fyn muzyk prachtich, mar ik ha in hekel oan muzyk fan Jan Smit. En eigenlik oan de hiele Palingsound, BZN, dat soart. Dêr hawwe we. Dus dit folgjende ferske, nee, dêr ha ik in hekel oan. Dit is in protestsong tsjin de Palingsound. Ja? Oké. Ik spile troch it hiele lân, al ha ik de rock'n'roll wol hân. Foaral mei froulju wie it in wylde rit. Mar fan alles wat ik die, wie dit it minste wat der wie. As se fregen, kinsto ek wat fan Jan Smit? Doe sei ik, nee, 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 tûzen kearen nee. Al hie dy fent in hiele dikke hit. Wol alles wat dwaan, ek fan Danny Christian, mar ik doch echt gjin nûmer fan Jan Smit. Ik gie nei Amsterdam om te spyljen op 'e Dam. Op in pleintsje wat ik net gau ferjit. Ik spile op fersyk, ik hie sels keninklik publyk. Oant hy frege, Hey Marcel, jonge, nu je der toch bent, kun je ook even een nummertje van Maxima zingen? Doe maar een nummertje van Jan Smit. En ik sei, Nee, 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 tûzen kear nee. Al hie dy fent in hiele dikke hit. Alles wat dwaan, ek fan Johnny Jordaan. Maar ik doe echt geen nummer van Jan Smit. Het wie voor een groot bedrag. In de winter in Gerlach. In een zeel waarvan ik de naam niet meer weet. Elke nieuw zong mij, zelfs mij de nije dij. Want ze rapen, we want Jantje Smit. Ik zei nee, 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 duizend keer nee. Maar hier die vent een hele dikke hit. Wel alles wordt dwaan, als wie ik neer zou vierkaan. Maar ik doe echt geen nummer van Jan Smit. Je krijgt in Boetenboskamer twee. Mooie vrouwen en met haar. En in mijn raag vernam ik heel zacht al een tit. Maar wat wil ik graag? Want toen kwam er nog een vraag. Kist u eerst wat voor u jongen van Jan Smit? Als de nacht verdwijnt en de zon weer schijnt, als ik jou zo zie, klinkt een symfonie. En je weet hoeveel ik van je hou. Heel mijn hart staat open voor jou. Als de nacht verdwijnt en de zon weer schijnt, als ik jou zo zie, klinkt een symfonie. En je weet hoeveel ik van je hou. Heel mijn hart staat open voor jou. Misschien dank u wel, excuus. Graag de nog een keer de jury zal komen. Ik ga even naar de snert. Dank u wel. Bêste minsken. Der is wite rook, of wite reek, sizze se dan, hè? De útslach is bekend, nûmers ien, twa en trije. It wie hiel dreech om nei te sjen, mar dat hiene we ynkalkulearre. De snert is op, tink ik. Ha jim genôch iten hân hjir? Ja, in stikje brea derby. De snert wie hearlik, hear ik. En ik hoopje dat jim thús ek lekker iten ha. Ik woe graach freegje oft de foarsitter fan de sjuery, Pieter Duijff, even neist my komme stean wol. Wol stean, hè? Oh, ik sei it wol goed. Ik stean graach neist dy, dat witst wol. No, eh, Pieter, ehm, no ja, dan meist earst wol even sizze dat it hiel dreech wie en eh, bla bla bla, dat soart dingen. Do giest derfan út dat it dreech wie. No, it, is, eh, it, is, it wie in hiele neisjoggerij. Ehm, foaral de sellen dy't hiel goed lêzen wienen. Wiene it toch hieroglyfen? No ja, wy binne wol wat wend. En eh, tanksij in, eh, in prachtich plak om nei te sjen, hiel moai rêstich. En in team fan treflike korrektoaren. It gie as, eh, no, as hiene we it jierren dien. No, dêr wol ik wol graach even in applaus foar, it hiele team. Geweldich, echt geweldich. In treflike ynset. Wy hawwe it sa dien, wy hawwe de diktees dy't hiel nei byinoar sieten, dy hawwe twa of trije kear neisjoen. En om wis te wêzen wat de folchoarder is, en dan moat ik no tink de folchoarder mar fertelle, Wietske. Ja, net willekeurich, tink ik. Nee, sil ik mar by trije begjinne dan? Want dat is ek sa sneu foar de earste, want dan, dan, dan wit hy it fuort. Dat moat mar net. Um, deselde mei de, it tredde, op it tredde plak, dy hie 11 en in heale flater. Der wie in hiele flater, dan wie der in wurdsje ferkeard, mar der wienen wolris wurdsjes net oaninoar skreaun of al dat soart uh, lytse dinkjes. En dy hawwe we foar heale flater rekkene. We hienen yn it foar sekuere korreksjeregels. En dy 11 en in heal dy komt op namme te stean fan Geartsje Andringa fan 'e Griffy fan Achtkarspelen. It is Geart. Geart Andringa. Geart Andringa. Ho. No ja, stavering giet wolris mis. Geart Andringa. Ik ken him. En, en ik hie Geart krekt de opdracht jûn om, my, eh, om foto's te meitsjen. Mar even in selfie meitsje, dus. Uh. Tige, tige lokwinske by it uh, tredde plak, Geart. En dêr sit, dêr sit ek wat oan fêst. Dêr sit ek wat oan fêst en dat, dat wurdt net. Dat docht Wietske. No, ek net. Wietske is de útdeler. Oh, Wietske is de útdeler. Geart, meist wol even neist my stean. Foar de minsken thús is dat uh, dyn foarkant noch moaier as de achterkant. No, Geart, uh, wat gaat der door je heen? Uh, it is bjusterbaarlik. Of sa't wy hjir Rypsik sizze, it raast oan de protters. Nee, is alle gekheid. Nee, hie ik net tocht. No, hartstikke moai. Nee, ik ek net. Want oars hie ik dy gjin opdracht jûn om, om foto's te meitsjen. Dus dat is wol, wol hiel bysûnder. Uh, do krijst in, in geweldige medaille. Ik ferwachtsje eigentlik datst mei de riedsgearkomsten hjir yn Achtkarspelen dy medaille altyd om hast. Moarn is de earste kear. Dus uh, minsken toch? Ja, Oebele Brouwer seit ek. Dat is, uh, ha, hasto ek in ketting? Hat Oebele in ketting om? Hast dus, dan meist him sels wol even omdwaan. De rie praat moarn oer de koersbepaling fan de nije gemeente, of de selsstannige gemeente Achtkarspelen. Dus, dus dit is in bytsje it begjin fan in nije koers. Hè. Frysktalich, dat wiene we al, mar litte we dat noch uh, goed fêsthâlde. It is geweldich. In boske blommen, welrikend onkruid. Geart Andringa, nûmer trije. Dankjewol. No, dan gean we oer, eh, ja, hiel logysk. Uh, hiel logysk. No, wêrom felisitearje dizze beide boargemasters? Mar dat, dat snap ik dan wer net. Oh, it straalt op Oebele. Ja, dat is ek sa. Pieter Duijff, foarsitter fan de sjuery, nûmer twa. Gean wy nei nûmer twa. En nûmer twa, dat wie mar in lyts ferskil. Dêr hawwe we dus ek noch in kear wat uh, ekstra nei sjoen. En uh, lit Geart Andringa 11 en in heal uh, mist hawwe. Nûmer twa hie tsien en in heal. Dus dat, dat, se kin wol troch ien doar. Dus se binne, se binne oan inoar weage. Mar it skeelt ien. En no sil ik it hiel goed sizze. Dat wie Wiebe Pasma. Wiebe Pasma. Uh, Wiebe Pasma, tige lokwinske. No, no de namme noch oars skriuwe, hè? Ja, no ja, jo sizze Wiebe, mar je skriuwe Wijbe, hè? Ja. Ja. No, ik, ik stel gewoan de, de geikte fraach. Hiene jo dit wol tocht? Nee. Nee, en uh, ik hie de ferwachting dat ik no yn de buert fan 15 flaters sitte soe. Want ik ha it der noch even mei, mei Schoorstra oer hân. Wy seiden fan, ik stie op de ferkearde poat by de maaiemoanne. Dat haw ik skreaun as moannen, maanden. En it moast moarntiden wêze, ochtenden. Ja, en ja, seit Willem, dat is myn, myn achtergrûn, taalachtergrûn, myn útspraak en dat sa. Mar ja, goed, dat is him ferjûn. Oh, dat, dat is him, dat is him, Willem, dat, dat is dy ferjûn, gelokkich mar. No, we ha ek wol ynkalkulearre dat der ek wol in bytsje diskusje oer, eh, oer de stavering en oer, eh, oer it hiele ferhaal komme soe. Mar ik fyn it geweldich. Uh, Wiebe Postma út Eastermar, uh, mei ik der wol even by sizze. Uh, gemeente Tytsjerksteradiel, dus gelokkich net ien út Achtkarspelen dizze kear. Dus dat skeelt ek wer. Even wat fariaasje deryn. Dêr moat ik even op ynheakje, want ik hie it der krekt mei boargemaster Brouwer hie ik it deroer, dat ik hjir yn myn jeugd, sa om 8, 9, 10 jier. Dat is 20 jier lyn, toch? Ungefear. Dat ik hjir sitten ha te mûdhûnfiskjen. Te wat? Mûdhûnfiskje. Hjir siet in mûdhûn yn de spoargrêft. En ja, sa'n moaie brune fisk. Prachtich. En, en, en dy hâldt, dy hienen minsken froeger ek yn de reinwetterbak om de bak skjin te hâlden. Dat, ja, it is in stikje jeugdsentiment. Ik bin yn 47 bin ik hjir berne. En ik bin op myn sechstjinde nei it Wetterlân gien, Wergea. Ha ik in jier dêrnei yn, yn Ljouwert wenne en doe ha ik noch in skoft yn Harns taholden. Mar úteinlik bin ik hielendal dwers oer yn Eastermar telâne kaam. Ja, dwers oer. Bytsje in dwerslizzer. Ja, kloppet. De dwerslizzer hâldt it spoar rjocht, hè? Ik ha it yn 'e gaten. Ik fyn it geweldich. Jo ha de twadde priis fan it Fryske diktee fan dizze fjouwer gemeenten. Fan herte lokwinske. En uh, ús mei lieftallige assistinte Renny van der Heijden. Geweldich. Ja, no, no kin ik thúskomme, seit, uh, seit Wiebe. Dankjewol. Hartstikke bedankt. No, uh, no wurdt it wol hiel, uh, hiel spannend, foarsitter. Spannend. It is ek de lêste. Oebele Brouwer hjir op it puntsje fan de stoel sitten. Oh, dy mei wol wer achteroer. Nou, wy kinne altyd noch wol ris prate, Oebele, hear. Dat is gjin punt. Ja, dogge we. Ehm, ik wit net út de holle hoe't uh, nûmer 1 uh, maaimoanne skreaun hat. Dan soe ik it diktee derby pakke moatte, uh, mar dat wie wol wol even in puntsje. Want der is mar ien maaimoanne. Dat is maaie en der binne in hiel soad moannen en dat is mei in stomme R. Dit wie in hiele gemene. Mar goed, uh, nûmer 1, dat is Folkje Koster mei seis. Mei seis flaters. Folkje fanke. Tige lokwinske. Wy ha de penne der net op leech skreaun. It is geweldich. Folkje Koster. En ja, ik doar it hast net te sizzen, Bert fan de Griffy fan Achtkarspelen. Dus yn prinsipe wat de útslach fan Oebele Brouwer hjoed is, it makket niks út, want it brieft op him ôf. We binne der sa bliid. Folkje, do hiest seis flaters. Mar seis flaters. Nou. Ik tink, ik tink al ek in medaille. Ja. Oh nee. Ik wol graach de foarsitter freegje. Ik jou jo dizze en dan nim ik it briefke even oer. It, it is in hiele ear om sa'n ding uh, mei yn hûs nimme te meien. Trije pompeblêdsjes derop. En as je dan tagelyk witte dat je it earste pompeblêdsje binne, dan kin je dus, ja, Wiebe Postma kin thúskomme, mar jo kinne ek thúskomme, liket my. Ik hoopje dat it slagget mei dy prachtich grutte beker. En uh, ik ha wol begrepen fan Wietske takom jier, dan wurdt it hjir wer dien. Ja, hat Wietske even besluten. En dat hat Wietske besluten. En dan uh, mar besykje om him noch in kear uh, mei nei hûs te nimmen. Tige lokwinske. Geweldich. En ek in, uh, in blomke en in medaille foar dy Folkje. Foar dy jildt itselde. Moarn by de riedsgearkomste. Mar ja, de, de beker ek mei. Dêr kinne de blomkes wol yn. Wat uh, fynst der sels fan? No, ik hie it, ik hie it al even trochsjoen. En ik hie sels fiif, fiif sjoen, mar der binne der dus seis fouten. Mar, uh, Dat sil dy moannen wêze. Nee, dy hie ik wol sjoen. Dy wol goed? Ja, nee, dy hie ik wol fout, mar dy hie ik ek wol sjoen. Mar ja. No, ik tink uh, dat, dat we allegear hiel grutsk op dy binne. It is geweldich. Uh, doe kleest ek noch in blomke. Kin wol yn de beker, inderdaad. En in medaille om. Nou, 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 nou. Geweldig. Dankjewol. Nou, bêste minsken, it sit derop. It earste Fryske diktee fan de fjouwer gemeenten Achtkarspelen, Tytsjerksteradiel, Dantumadiel en Noardeast-Fryslân. Ik tink dat we it uh, hartstikke gesellich hân hawwe. Wat fine jim derfan? Geweldich. En de snert wie oer sa lekker. Ik fûn it geweldich dat jim hjir wienen, dat jim jim sa ynset ha. Ik wol uh, ynderdaad tank sizze oan it hiele groepke korrektoaren wat der achteryn sit. En uh, de sjuery fansels. Tryntsje van der Steeg is, uh, dy moast fuort. Pieter Duif en Renske Vogel. Even in hiel grut applaus foar dizze minsken. En dit soart dingen, ja, uh, je ha altyd ien nedich dy't op de achtergrûn echt alles docht en oeral oan tinkt. En dat is yn dit gefal Renny de Vries. Even in uh, applausje. En we bliuwe oan it klappen. It geweldige, mar hiel drege ferhaal oer de Wâlden fan Willem Schoorstra. En de snert koe net sa goed falle sûnder geweldige muzyk fan Marcel Smit. Bêste minsken, ik wol jim tank sizze foar uh, dat jim it sjoen ha, dit diktee. En ik ha al besluten, en ik tink dat iderien it wol mei iens is, takom jier dogge we dit gewoan wer yn dizze fjouwer gemeenten. Wy binne Wâldpiken, wy binne eigenwiis, wy rêde der sels wol mei. Graach oant oar jier. Oant sjen! Klimme. Myn poatsjes dogge sear. En daallik wurdt it donker. Bê! Bê! blêde se. Undertusken hie de freonlike herder syn skiepkes teld. Ien, twa, trije, 99? Dat is frjemd, der moatte presys 100 wêze. Ik probearje it noch in kear. En hy telde en telde, mar steeds telde hy mar 99. Dus kwam de herder 's avonds bij het tellen één tekort. En wie zal het nog vinden voordat het donker wordt? Want buiten zijn de wolven, is overal gevaar. De nacht zal spoedig komen, dan word je niets gewaar. De nacht zal spoedig komen, dan word je niets gewaar. Opiens wist hy it. Ja wis, Barbara, dy is fêst ergens ferdwaald. Ik moat har sykje. Jimme moatte hjir braaf wachtsjen bliuwe, hear skiepkes. Hy pakte syn bûslampe en syn stôk en gie fuort. Nei in skoftke hearde hy wat yn de fierte. Bê, bê! Ting, ting, bê! It kwam út de rjochting en in skoftke letter stie hy foar de ôfgrûn. Hy skynde mei syn bûslampe omleech en wat seach hy? Barbara. Wat wie hy bliid. Hy hâlde syn stok flak foar har. Se pakte de stok beet en hopla, se wie al boven. Doe't hy har kâld en ferklommen nei hûs ta brocht, kripelde hy har sachtjes achter de earkes en sei, Myn lytse Barbara, ik bin sa bliid dat ik dy fûn ha. As jimme ris wisten hoe't sy sich skamme.